Siapkan bahan-bahan seperti tepung terigu, tepung beras, garam, penyedap rasa, minyak, kentang, dan saus. Siapkan wadah, tambahkan air, lalu tambahkan garam secukupnya. Kemudian diaduk hingga rata. Kemudian sisihkan air, ambil beberapa kentang, lalu dikupas hingga tidak ada kulitnya. Lalu rendam kentang ke dalam air garam. Sisihkan, kemudian ambil kentang, lalu potong-potong membentuk stik. Lalu rendam potongan kentang ke dalam air garam. Lalu rendam selama 1 menit. Kemudian siapkan wadah, tambahkan tepung terigu, tepung beras, dan penyedap rasa. Lalu aduk hingga rata. Tiriskan kentang dan baluri dengan tepung campuran hingga rata. Panaskan wajan, kemudian masukkan minyak goreng. Setelah minyak panas, masukkan kentang dan goreng hingga kecoklatan. Lalu angkat kentang dan bumbui sesuai selera. Tada, jadi!